Omwegyese burungi ebyamagara biteere. Emirimo tugitunga, obusingye tubutunga. People power! Obugalo bwa Jameson, obugalo bwa Jameson. Webale munonga Jameson. Mwenu ndikuza kweta ba vice president bita barahete president. Na nienda kubagambira ngu erizoba message ei muratunje nimwe muragitware ahabwokuba batulemesa kuza radio erizoba. Tubiire nitwenda kutandikira aha radio, president abe naza kuba ari aha radio. Babanza batugamba sente nyinya mwingi. Kwonka kutwazimara twagira ngu nazo katuzirete, batugira ngu timurikubaasa kukora ki? Kushashura ahabwokuba batarikwenda obutumwa bwitu buhikye okwo omu kyaro. N'ahabwekyo nitwenda kubashaba imwe abantu b'Ishaka Bushenyi, message ei murahuriraho eriizooba nimwe muragitware ahandi hoona, mugambire abazaire banyu, mugambire abaana banyu aha nshonga y'empindahinduka omu Uganda yaitu. N'ahabwekyo obwire obu munyikirize tware omugisha nyakiire ba deputy president baitu, nimuza kubareeba abishiki empangare, abishiki ab'amaani, omwe nibamweta ow'ekitiinisa Jolly Mugisha kandi ondiijo bamweta ow'ekitiinisa Lina Zedriga Waru. Mubateerere omu ngaro baije bakiire president waitu. Empangare mwazireeba. Nongo omurimo ogwokozireho na Rebo n'abandi mwena omuzindaaro munkirize nguhereze deputy president waitu owa Western Uganda owa hostinga. Timurikureeba ku ari embooko, timurikubareeba ku bari empangare nungi, ni baabo ab'amaani g'abantu. People power. Power, power. People power. Power, power. Mugira amaani, nashemererwa kubareeba. Ow'ekitiinisa president waitu, ninshaba ngu mumuteerere omu ngaro z'amaani. Mumuheereze abanyankore tibateera nduru, kwonka naningira ngu ahabw'amashemererwa mingi mumumwakiize akaruru k'amaani. Sometimes okukopa ti kibi. Mbwenu ow'ekitiinisa president, nabo bwija nabo members of parliament, leaders of opposition, ba mayors, omukuru secretary general, imwe mwena abantu abeija, nimwe abantu ba Bushenyi mureire buhoro, mugumire Mukama nabakunda. Amina. Abishemwe nibagira ngu Mukama asiimwe. Nashemererwa kwija aha eriizooba, titukuza kutwara bwire buraingwa, naba ninza kushaba president mugyenzi wangye Maisi Gweza, nitushushana, nitushushana, we are twins. Mbwenu mwebare yebare. I want to welcome my sister president. Tubanze tuzine kyarenga nangwa kyarenga. Ati naba nyenda kushaba president, deputy president orikuruga eruguru omu Northern Uganda abaramusyeho kakye, ahabwokuba nimanya ngu nimwenda kuhurira president tu niwe mukwenda okukirayo ebintu ebyo eby'obushuma ropu yabigamba mwabihurira. Mbwenu shi iwe baaba batatwibire amarwariro gabura emibazi? Mbwenu shi baaba batatu mbwenu ebitookye nimubiguza baahi? Emyani ab'amajaani Bushenyi muhinge amajaani. N'ahabw'ekyo ebyo tinkuza kubizamu kanshabe my sister ogu president wa deputy president w'omu North abaramutsye abagambireho kakye what is happening in northern Uganda. Obuhagizi nitwenda obukukira aha ahabw'okuba northern Uganda teshemereire kutusinga. Mwebare munonga. Webare munonga sister wanje Jore. Amanya gange bampita Dr. Lina Zedriga, Deputy President in charge Northern Uganda. Maende nze RTC.